Sjećaš se ti, moj Uzeire, kad sam ja došla za te? Sjećam, kako se neću sjećati. A sjećaš se kad me tvoja nana Subhija natjerala da pred svima varim halvu, ko biva da me ispita znadem li? Jok ja, ko bi se toga sjetio? Moj Uzeire, kako mi je tad bilo, ne umijem ti kazat. Miješam ja onu halvu i molim se u sebi. Dragi Allahu, jel je stisni, jel me sebi digni. I diže li te? Gdje će me dić, nosite dobrina, da me je digo, ne bi sad ovdje s tobom sjedla. Stisnu se halva, ja šta radi? Dobro se sjećam kako mi je tad bilo, veli Fata i uzdahnu. Nešto kontam. Sa ženama ti je najbolje ne započinjati nikakve rasprave, a kamoli svađe, jer one pamte i ono što je svak zaboravio i kad se posvadiš, sve ti izbifla ko da iz knjige čita, kad si joj šta rekao, kako si je krivo pogledao i kad si joj svu familiju spomenuo. Jah! A znadeš ti, Uzeire, šta je meni mati govorila dok sam bila curo? Bezbel da znam, 100 put si mi rekla. Kad se udaš, ne ima ti nazad. Ne imaš rašta ni u Miljacku, jer je plitka, nego ti gore na djevojačku stijenu, tašnu oko vrata i jallah i bismillah bez dina i mana. Jest, i to mi je znala rijet, ali mi je govorila i ovo. Šćeri Fatima, dobro pazi, udaš se za bega, bit ćeš begovica. Za seljaka, bit ćeš seljanka. Ako se udaš za Vlaha, bit ćeš Vlahinja, a za cigana bit ćeš ciganka. Odeš li za insana, bit ćeš vazda Hanuma, pa ti vidi. Ko biva, za kogod odeš, zaboravi sve svoje i moraš po njihovom. Dobro ti je rekla mati, samo ti nije rekla šta ćeš biti ako se udaš za pisca. Nisam se ja ni udala za pisca, nek za insana, i bel sam bila Hanuma, a i sad sam. Ne treba mi ništa više. Haj nek se ti udala pa kako god. Šta li ove današnje matere govore s čerima kad se hoće udat? Pita me Fata sabah ili pri kahvi. A ko matere savjetuju za njihovo dobro bez beli, prenose sve ono što su one naučile od svojih matera. Iako one, moj Uzeire, me čini da u današnji vakat govore što nikad govorile nisu, zato im se brzo i vrati. A šta će im to govoriti? Osli da ne trpe puno i da se imaju gdje vratiti. Ko će ga znat šta ko kome govori u današnji vakat? Meni je moja mati govorila, šćeri Fatima, dobro me poslušaj i zapamti. Muškinju ti je najdraži miris domaćeg hljeba. Ako hoćeš da ga zadržiš, nek vazda kuća mirše na tek ispečen hljeb. Nemoj da bi mećala sud u sud, oženit će se bončko čovjek nate. Jestvala, dobro ti je govorila za hljeb, a ovo zasuđe, ko zna, more bit bi je i tu bila u pravu, pošto nisam doveo još jednu nate. Znala mi je rijet, nemojte nikad safun iz ruke u ruku jedno drugom davat. Čuj safun, što li to? Čuj što? Da se ne bi zamrzili, moj Uzeire, a more se tako i mujasil dobiti. Sad si ga vala zelena uzbrala. Jok ja, jesmo li mi ikad davali safun iz ruke u ruku? Nismo, koliko ja pamtim. Jesmo li se zamrzili? Nismo. A ne imamo ni mujasil, hvala dragom Allahu. Eto vidiš da je tako. Haj bez bel da je tako, čim nije drugačije. A znadeš ti, Uzeire, šta je meni mati rekla kad sam pošla za te? Pa zar ima još nešto što mi još nisi rekla, šta je tebi mati rekla? Bez bel da ima. Koliko te je ispraćala i savjetovala, dobro si kako i došla za me. Zafrkaj se ti koliko hoćeš, ali sam se 100 put sjetila šta mi je govorila. Šćeri Fatima, ne do Bog ni od kog iskat. Bez bel ne ima ništa gore. Ali mi je i ovo rekla. Jedino kad išćeš od čovjeka, moraš ga u oči gledat. Ako moradneš i od djece za iskat, oborit ćeš glavu. Dobro ti je rekla. Nek su on nama živi i zdravi, pa kako god. Asli će kiša, Uzeire. Kaka kiša ženska glava, niđe oblačka ne ima. Znadem ja, kad god meljem kahu, ako mi pomave ni ruka od blina,
eti kiše, jel kakje promjene vremena. More biti je tako prije bilo, vakat sve se izokrenulo, pa i taj tvoj mlin more slagat. Jokon moju zere nikad nije slagao, pa neće ni sad. Ponezde je ti kišobran kad pođeš da platiš svjetlo. Haj Boga ti ne sluti, neće li nas malo sunce ogrijat? Ima li gdje ljepše na Dunjaluku ko u nas u Sarajevu na proljeće? Bez belda ne ima. More biti što su nake one sarajevske zime zagušljive i mračne, pa kad obehara ko da si iz džehennema prešao u dženet, ne budi primijenjen. Haj zađo na sokak, strefi me vlika kap, da izvineš posred nosa, a ja ni kešober ne uzeh. Neću se vala vraćat taman do gole kože pokisov, ko da moraju ove žene vazda biti u pravu. Thank you.